Tut tut tut. Ka saha nitipkeun diri, Bagus Ketua Pepadi nitipkeun diri. Perang petiak kapi eli kumalaya. Sahane. Kumalayang pipikiran. Raraya. Sangka ulah semoria. Dasumoria. Disusul buku jauh. Di teang ada buku angga. Di teang buku angga. Ukur lambi, ukur lambi, biar kasedih. Di emotan mantap geuning. Salajengna mama. Di emotan, di emotan mantap geuning. Siang wengi abdi nguyuh, estu pilno kuciptano. Caca Malica. Tataingan nasib diri. Orang mana? Nasib, nasib diri. Ka saha abdi ngaliang duka mendak mah. Ka saha atuh Nyai? Urang marangkas Aya. tunggara diri. Batin ceurik jero ati geulawah. Ai rasman ku nasib diri. Tunggarama. Saha? Tunggara salalawasna. Salajengna. Lan batin nyeri-nyerina. Mana? Aringan batin mah nyeri-nyerina. Mana abong, mana abong, abong teuing. Nggo nasib diri. Mangwaspadanira katon Salendra Salin Sumawa, Salendra Salin Pawarsa ya, Salin Pawarsa. Jangan sok jual mahal atuh, Arjuna. Hah? Yang lain menjadi lelaki ngakalin perempuan kuatnya ada ge habis belum tentu dapat, tapi Arjuna mah ini perempuannya yang mau. Mana masih gadis, mana raja ongkoh. Coba mau nyari bini yang pergi mana lagi atuh? Kalau Arjuna mau sama pimpinan diri, aku pengen bikin usaha apa nggak kudu nyari modal kemana-mana, bro, dimodalin. Arjuna teh tinggal ngomong. Jangan sok mahal atuh, Arjuna. Hah ya, man, mau diri sampean pada pimpinan diri aku ya? Kalau yang namanya kesukaan mah nggak bisa dipaksain. Jangan lagi sifatnya kata yang lain jelek, kata yang lain cakep juga, kalau kita nggak suka mah susah. Cinta mah datangnya dari hati. Cinta mah bukan dari mata, bukan dari hawa nafsu, tapi dari perasaan. Ih, waktunya masal udah uplek ya, udah nggak main perasaan lagi. Iya, udah lupa udah. Zaman dulu mah pan orang berumah tangga kan nggak kudu bedemenan lagi. Dijodohin asal udah waktunya semalaman bareng-bareng ya terus nggak mau misah. Iya. Baru-baru mah ada yang pojok sini. Sampean aja tuh kalau gitu menyeng jadi pada Dewi Mintarsih. Kok nama saya emang gak mau? Kalau emang mau mah tuh gak kudu disuruh ke Arjuna, aku sendiri yang demen sama pimpinan diri aku. Enak jadi raja di sini. Gebolang kepanting gepeng seperti ikan peperek boleh ngedeng. Jangan lagi sifatnya utuhnya badan Arjuna. Kalipun gepeng seperti ikan peperek, kalau memang nyawa masih nempel di badan, Arjuna nggak bakal mau dipaksa pada diri sampean. Wah, mugrul. Merugul dia emang nggak mau tetep. Madrut kalau gitu. Keras kepala Arjuna. Kalau gitu mau dipaksa pada diri aku, coba-coba paksa kalau memang diri sampean bisa, kurang ajar. Wah. Wah. Rasaksa jodoh lagi dipaksa-paksa pada diri sampean, coba-coba maju Arjuna, tahan, aku punya pengemis. Lawan, lawan, perjuangan perang, banyak maju. Aku punya pusaka. Man, Ya. Mati aku. Ya iyalah, kagak punya duit penting kondangan. Orang mati lagi mau kondangan. Ya maksudnya penting ngelawat gitu. Gugurnya Kalasrenggi. Di tangan Arjuna Satria Panengah Pandawa. Karena kena pusaka Arjuna, pusaka roda dali rasa, gugurnya Kalasrenggi. Orang nggak mau, lagi mau dipaksa. Dewi Mintarsah 1000 kali dipaksa, Arjuna nggak bakal mau pada diri sampean. Biar romannya dekil begini juga Senopati ini man. Ah kali ngantongin duit ah. Sut nggak ngantongin duit pisan. Rokok kagak, ini mah raksasa. Namanya raksasa tuh. Atau orang mah 100 kek. Kagak 100 acan. Udel, kita liatin juragan kita Udel. Ayo Pak, jangan sampai kejadian terjadi apa-apa sama juragan kita. Sombong bener Arjuna teh. Mentang-mentang dia cakep, mentang-mentang dia ganteng, apa kayak gitu penghinaan pada diri aku. Ya kalau gitu aku sendiri yang akan tangkap Arjuna. Aku yang lawan Arjuna. Sekarang mah begini aja coy. Daripada Arjuna nggak mau, mendingan yang mau. Iya, lah saya mah malah nggak punya bini, pacar yang nggak saya mah. Baru kemarin saya diusir sama bini saya. Saya bawa gembolan dari Kerawang kemari. Diusir sama bini, gue bilang dia mau ngaku. Lah kita mah nggak sok diusir sama bini. Ya ampun najis, dibang yang begini menajis. Jadi nggak mau. Mendingan saya bunuh diri daripada tibang punya laki jelek kayak gini mah. Astagfirullahaladzim. Jatuh cinta begini rasanya. Aku benci, aku sayang, aku diam. Aduhai rasanya. Ya jatuh cinta dewekan mawet. Aku nggak ngerasa suka pada diri sampean. Gudel. Buset, bukan gudel. Udel. Mana Arjuna mau tahu kesaktian Arjuna, mau tahu kemampuan Arjuna Satria Panengah Pandawa. Aku yang bakal menjadi lawan diri sampean. Maju Arjuna, maju. Perempuan menglawannya susah, man. Baik mau dilawan pakai pusaka diri aku tahan sungguh-sungguh diri sampean sakti Dewi Mintarsa. Dewi Mintarsa terkena pusaka Arjuna, langsung hilang Dewi Mintarsa. Jangkelek Malipanan dan dia. Aduh, ampun, ampun. Tahu juragan ini apa? Belum tahu Kakang Semar. Ini nyatanya air bukan tibang sembarangan air. Maksud Kakang Semar, apabila ini air diusapkan di mata juragan, yang disebut air Jayeng Katon, juragan bakal melihat keadaan ala samber yang aslinya. Itu memang ini teh hutan aslinya apa? Coba aja lihat, coba, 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 coba. Baik, bakal diambil ini airnya pada diri kaula. Langsung Arjuna mengusapkan dia punya mata pada air Jayeng Katon. Begitu diusap pada air Jayeng Katon, kelihatan aslinya hutan Alasama. Kakang Semar, bagaimana juragan? Ternyata ini teh istana. Lagi ini istana lebih indah daripada istana negara Astinapurwa. Saya heran kok bisa begini Kakang Semar. Kakang bukan tibang sekali dua kali bilang pada juragan, ala Samer teh bukan hutan yang sembarangan. Ini teh hutan pengangker-angkernya hutan. Dari apa sebab? Bukan cuma bangsa jin yang ada ini di hutan, tapi banyak dewa yang berasal dari manusia karena terlalu rajin puasa, rajin berpuja semedi, akhirnya itu manusia bisa setengah dewa. Itu kuindahnya kerajaan apa itu Kakang Semar yang dilihat? Kalau nggak salah itu kerajaan Amarta. Jadi kerajaan Amarta, kerajaan bangsa jin, lebih indah daripada istana Kayangan Jangjing Salaka. Kalau kita serahkan pada orang Astina enak amat, Kakang Semar. Ini bangunan segini bagusnya, makanya kalau bisa mah ajak saudara. Kumpulin saudara juragan yang lima, jangan mau ditukar ini ala Samar dengan negara Astina. Ini teh istana udah ninggal nempatin. Coba sekarang udah mulai ada kereta wus. Oh, udah karang mah mulai. Kereta wus mah dari sini ke Bandung teh tibang setengah jam. Udah enak banget udah karang. Udah ada lapangan terbang di mana-mana. Pembangunan udah di mana-mana. Ya, Man. Jalan tol, jalan til, jalan tul. Cilok namanya ada yang jalan tol. Udah bukan cuma ada di Pulau Jawa, seluruh Indonesia udah dibangun. Iya, karang itu. Ya, mudah-mudahan saudara saya mau, tapi saya minta kesepakatan rame-rame, Kakang Semar. Itu mah terserah juragan. Kakang Semar mah tibang rahayat. Yang namanya rahayat dapat pimpinan yang bijaksana ge udah girang. Lir Wendra. Sedang daminya Ki Lurah Semar Badranaya dengan Arjuna. Sampainya seekor kuda di hadapan Arjuna. Ada kuda juragan cakep bener. Ya minggir, Kakang Semar. Iya. Iya. Coba kuda kemari pengen tahu kalau memang diri sampean pengen bersahabat. Kuda cakep bener, juragan. Duduk dulu, Dawala. Orang wajib dijunjung, orang wajib dijunjung. Wong tiris peranjang beti, kalah orang jadi kurang. Abang titis tulis diri. Hai. Jangan ukur ngarayu. Selanjutnya. Jangan ngarayu. Kemana jalan Cipulung? Mana jalan Cipulung? Wananya gede hati. Keadilan merdeka. Mulai deui. Ku urang wajib dijunjung. Oh, eh, oh, eh. Jadi masih gering, masih gering. Hai, hai, hai. Iya, orang-orang Hai ya. masih eling atau masih eling. Selanjutnya. Ulah kan jodoh. Salira salira aya nu abdi. Ulah kajonjonan teuing. Salira aya nu abdi. Mana Datan nira yang pangkonan, datan nira yang pangkonan, salinda salin sumawa. Kuda segini cakepnya tahu-tahu datang di hadapan diri aku. Apa diri sampean mau menjadi milik Arjuna? Apa katanya itu? Kuda bisa ngomong. Apa saya aja yang miara? Coba itu. Mau artinya. Kuda bisa nyebut embung, embung. Iya. Tadi perempuan gak mau sama kita, apa kuda nggak mau juga. Lah iya coba itu. Kita mah kalau punya kuda segini cakepnya kita rawatin. Kalau ada yang nawar mahal kita jual. Nggak mau berarti. Nggak mau dijual. Iya. Kalau sama Ki Lurah Semar Badranaya mau kuda. Embo katanya embo. Bukannya embo, embung. Embo. Embo ada embo? Dia lagi belanja. Oh belanja. Sungguh-sungguh diri sampean nurut pada Arjuna. Coba ngangguk. Coba berbalik. Oh. Nurut Romana. Cakep mah. Biarin saya yang naikin juragan. Jangan juragan pengen tahu. Iya. Awas ah! Wadah. Sialan bener. Kuat dijentil. Gua dijentil. Iya nendang kalau kayak itu. Jentil mah bahasa Inggris. Bahasa Indonesianya nendang. Diri sampean bener-bener mau jadi milik Arjuna. Kalau begitu diri sampean bakal ditumpakin pada Arjuna. Sungguh-sungguh diri sampean nurut sama Arjuna. Sud, iya bener. Boro-boro kuda apaan perempuan ge kalau udah mau mah. Lah iya. Nggak kudu. Diapain dia mau bae udah pasrah udah. Dipasang bagaimana kek? Musut. Kuda juragan. Apa Pak? Busut babi Pak. Namanya di hutan atuh. Babi, babi, babi. Ya kali dia mau kali sama Saling itu kayak gitu. Jangan-jangan dia mau sama gua nih. Nah, Coba balik. Mau berarti. Coba gua tumpakin. Aset. Wah, sialan bener. Tadi katanya mau. Giliran gua tumpakin pergi. Pak, udah jangan banyak bercanda Udel. Kita ikutin juragan, kita jangan sampai terjadi apa-apa. Mangga, bapak, mangga. Kalau gitu diri sampean benar-benar mau coba cari makan sendiri. Sebab ada yang datang ini di hadapan Arjuna. Kurang ajar, kembalikan kuda aku bangsat, bakal dirampas pada diri aku. Mana juragan kuda? Di belakang dawala, tapi ada yang datang. Kembalikan kuda diri aku, jangan dipunyain, kurang ajar. Siang malam aku tapa, Supaya itu kuda mau pada diri aku satria. Benar. Pulangin gak jadi cilaka, gak dipulangin sampean bakal dihabisin punya nyawa pada diri aku. Itu teh kuda kesayangan diri aku. Iya. Dipulangin gak jadi cilaka diri sampean. Nggak dipulangin bakal jadi cilaka. Satria bakal dibunuh pada diri aku. Satria. Siapa sampean? Aku Arjuna Satria Panengah Pandawa. Mana kuda aku? Hah? Ada di belakang lagi memakan. Biasanya mah asal habis memakan, asal memakan kenyang ya daripada tidur dah. Padang lenggut aja. Dari apa sebab dibilang itu teh kuda punya diri sampean? Dah sebab ditapain pada diri aku siang malam, hari berganti minggu, minggu berganti bulan.